Hi friends, lamsok norokno ani channel o. Friends, tini ni video khe kisa alada. Tamoni hinkhe market o opodatho romantic video kaisa ongkhorjak. Abo ang saimanya, ani friends ano share khai hoka. Hinkhe ang link o click khaikha, naikha, nukha, abo wngkha Paharer Meye. O video nugwi saimankha khoroksa somotolni chwla tei khoroksa paharni bwrwi bai hamjaklaimani video. Hinkhe somotolni chwla khe sabo wansa makeup khaijakya sitra khaiwi. Paharni meye khe sabo khoroksa Tiprajwk rignai kanwi mwchangjak hapar bai naithokjak tongkhor bai. O video ni phwrwngmung obono wansa chwla bai Tiprajwk bwrwi kaijaklaidi, hamjaklaidi tei kunu ya aro. Hinkhe boni o video khlaiya swkang boni kaisa vlog video upload khaijak tongo boni channel o. Hinkhe a video no chwng phaidi kisa nailaiya. Wngwi mano je norok hamya uansuknai je borokni borok bai shooting khaio hinwi, but oro kaisa topic tongo, mane kaisa topic no twiwi no omo khaijak kha. Omo hinkhe norok buji manai, baksa borok ba hamya comment khaina bo sai mano. Norok nugwi mankha, o bwrwi saimanjak, o music video khaiya swkangno comment hamya sitra khaijaknai hinwi. Nwng sai se manwi tongo hwnkhe, buji se tongkhe, tamo bagwi khaiba kwpal, ang sabole dagiba khaidi hinwi. Ek bosor, ek bosor wngkha o shoot khailaimani, ek bosor wngwi se complete wngsio tabuk. O music video khlainani 1 year nangkha bo. Ang omo khwnai belai kheno uanakha. Ang alada Kokborok music video rok khlaiwi nukmani ek sapta baino complete khaiwi release khlai rwo. Hinkhe borok khai bo hatio thangkha, bo planet o thangwi video khlaikha na, aswk 1 year nangnaijak. Ang jotono sana muchugo o video, mane kaisa topic, mane omo borokno kisa message rina bagwino o video khaijak kha hinkhe. कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? O video ni bisingtwi kaham kaham swrwngjaknai tongthung. Phiyaba o music video nukmani pore khe ang naikha, oro tamo kaham se phwrwngjaknai tongkha. Bo, boma hai khe naharwi bo o music video kaham swrwngjaknai hinwi saimankha na. Ang nai naimano kun se swrwngjaknai kwrwi, kun phano kwrwi. Ar tamo swrwngjaknai tongba khoroksa chwla hai khe, chwla dolsa thamsa khe hai khe, bwrwi dolsa thangkha. Ar tamo swrwngjaknai tong, ulo romantic song rwchap laikha, mwsa laikha, hamjak laikha. Aswk se aro kono phano kwrwi, pura zero. Abo satro oro swrwngjaknai tongo, kaham tongo. Omo chini bagwi belai no swrwngjaknai nothing. O video mungsa phano se kwrwi. Tongmani khe omono siniya nukya chwla bai kisa nukma baino hamjak laidi tonglaidi. Abo simino o video ni phwrwngmung tei mungsa kaham kwrwi. Bini bagwi omono kahamjak khna je o bwrwi je samani o naiki actress, Tripura ni actress. Chini borok bai khaima khaima se alada bosongni bai khaikha, belai khe popular actress Korina da tamjani bumung. Belai khe bo sak sakno mane kaham wngjakgwi samani phiyaba o video mungsa phano se kwrwi je boni director je boni cameraman ni English khe to sana se kok kwrwi kha. Oxford University o swrwngjak. Dancer, what's your name? Which your name? Abo tamo khe bujimaliya ang. Abo tola kom khe sadi, hinkhe tei kisa kok ang oro nukmani kok Bangla. Abo tamo jodi o actress tei o nayok jora ang video nugwi tongkhai, o kok Bangla ni meaning kisa tola comment khe sadi, ang bujinaijak tei ano karwi tei kwbangma ang haino bujiya tongna ang kha khlaio. Ang simi bujiya wngya na, tei kwbangma tongmano. O kok Bangla meaning tamo? Yo friends, tini bagwi aswk jotono hambai.